Merhaba. Bugün sizlere dünyanın en yüksek dağı olan Everest'in sıradışı bir özelliğini anlatıyorum. Her yıl yavaşça yükseliyor. Bilim insanları bu muazzam dağın her yıl yaklaşık 4 milimetre yükseldiğini belirlediler. Peki neden? Hindistan levhası, Asya levhası üzerine doğru itiliyor ve bu süreç Everest'in yükselmesine neden oluyor. Bu, doğanın inanılmaz gücünün bir göstergesidir. Her yıl yavaşça büyüyerek, doğanın sürekli değişen yüzünü bize gösteriyor.